kitail ansou, koasoandi kitail kadeik mwail ni sawas en rahnwet. Maing Ehu Koht, me kin kaudokiong ih, en kaudokiong ngehn oh mehlel. Ansou kiset kitail en doulahngehr oh karonge ehu pwihn en koul sang Mwomwohdiso en Kepinle de C.E. Kepinle. Number saba? Sounkoul kan, namba 60. Orin ne wilipeklahng namba 60. All right. en Koht, kahrehda. 21. Kahrehda. Lorwar, pwulei keieu, keriau Koros, kasiluh, kapahieu Koros. Kahrehda ri momourki mour mwahl. Oh, riau, go. Maing Kaun.